ungena eJerusalema ehamba ngeenyawo zakhe zombili but kodwa xa iphuma eJerusalem akazuphuma ehamba ngeenyawo zakhe zombili. Inyawo alizukufika emhlabeni. Bathe babhali ikhona enye iprofesa yathi xa ithetha yathi stop umane usithi uYesu wathi ithi kuthiwa. Praise the Lord. Amen. Kuthiwa ke uYesu wayengena eJerusalem ekhuphe i-instructions oba yenani kuwo umzi nawufika kubotshelelwe ithole le-AC. Ukuba ngaba kukho ubani onibuzayo ngelithole, senimxelele oba elithole liyafuneka inkosi. Praise the Lord. Liyafuneka. There was a point that Jesus wayedinga ukuyenza ukuthi yena ungukumkani usindiso. Uthi incwadi kaZakhariya chapter 9 verse 9 uthi Duma Zion, niyabona ukumkani wosindiso ekhwele emxhankweni we-Asiya engena kumhlaba waseJerusalem, which means into eyayenzekile kwakumele ezekile uKristu adwalise okanye azalisekise izibhalo neprofesi ezazenziwe ngolo xesha. Oba yayingakhange uYesu angene eJerusalem, ndiqinisekile into yoba incwadi kaZakhariya ibingazuba iyazaliseka. Ukuze izaliseke into, yonke into eyenzekayo kuwe yinto eyakhe yenzeka ngaphambili. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Oba imeko yakho ayikhonhle, abazali bakho babe ngabantu abaphila impilo engatshongo khona, unoxanduva wena lokuthi uphushe into yoba la meko yabazali bakho babephila akuziphila wena. So there is no one here can blame the parents. Parents didn't do this, they didn't do that, they didn't do it kwezinye areas. Because le nto yiyo ukhona nomuntu ewayeyiyo kokwenu. Okuyinyoka ukhona nomuntu wayeyinyoka. Aqalwa ngawe ubona umuntu oyinyoka ngawe. Praise the Lord. I don't want to speak like it's been into zonke izinto zinto ezininzi ezenzekayo. Praise the Lord. There was a lady, he took me in the Banisela ibali ngogqothwa kwamamakhe emveni koba utatakhe swelekile. Kwahlala inhlanganiso, kanti aba bantu bahlala inhlanganiso bafuna utya ilifa likayise. Umama ekhona wagxotha umama bebancinci, uthi ndiyamva njengoba umama andiyazi izinto azihlangani, ndiyavuba umama uyagxothwa, ndiyavuba umama izinto ndiva indlela umama akhala ngayo. Ukhale umama ndayifinisha ngoku ndimncinci uba ingathile le nto yenzeka ngohlobo.
Let me not lose my point. Amen. Apha uYesu uphuma kwindaba yomnquma. Yes. Before he goes down. Uphuma ekubeni bakuzile abadisiplinile bakhe bathi abantu ngubani. Bathi abantu ngubani nyana wose. Ngubani. Abanye abachaza ngubani. Abanye abachaza ngubani. Abanye abachaza ngubani. Wabuza ke ngokunena nethi ngubani. But wavele Petros wathi wena uyinyana kathi. Because of the things ozenzayo azithi yakodela. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ufuneka ungabi ordinary. Yes. You must strive into your work to be extraordinary. Oh yes. How you do things. Don't live careless life. Amen. As after you live careless life, you come to Christ. Amen. Amen. Because you allow your life to be careless. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. What about you? One nanyana muntu. Yeah. Babe labanye bathi hayi wena bathi Elijah. Abanye bavela abanye bathi abantu because it is important into yokuba xa uhamba nomhlaba Yeah. kuyadingeka uhamba ubreake ujonge uba aba bantu basathetha le nto sithethayo. Bathi abantu ngubani? Bathetha wavela uPeter. Wathi uPeter wena you are so and so. Number one, akhona umuntu okwazi ukusebenzisa. Number two, unguye nyana kaThixo. Ujobile. Xelela uKristu. Wona umjoba uKristu wasethi no. Le nto ithethayo akutyhilelwanga inyama legazi. Which is there was a spirit of God. Oh yes. There is God. Amen. What you want to get Peter? I'll build my church Yeah. upon this rock. You believe? When I build my church, even the gate of heavens, he cannot prevail. Amen. Oba zingaza zibe-10 which zizabetha inyameni. Yeah. Uzawuwashiwa enyameni. But they cannot take the spirit. What you want to Peter? I'll build Yeah. my church. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. uYesu emveni koko uthatha amadoda amathathu. 3. Kwaba bantu bayi-12 wathatha iPhilip wanjoka naye uthandaza. Because before angene kudingeka uKristu ayazi uba ikhaphu Yeah. kufanele iselile. Oh yes. Uyaxelelwa ngezinto ezizamosela apha endleleni Amen. ngoba uyabona ngoku there will be a problem. When Moses now, when Elijah, bathetha kunye naye ithi iBhayibhile bamxelela ngophulo lwakhe lokungena eJerusalem. Ngene eJerusalem engazophila kwakhona aphume eJerusalem ehamba ngeenyawo zakhe zombili. Athi akumxelela ngabo athi awuthi la madoda abonwe Elijah abona uMoses. Bathe xa esiza ebona uMoses bathe xa besithi bakhona bejonga just nje ibe luphanyazo
uthe xa besithi bejonga ababona mntu babona uYesu meyedwa abambona ngapha abambona praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Behla uYesu ngena choice ngoba ifikile le mini kaThixo wathi akwehla bathi xa besihla ngetyaba yeBhetefage xa bezawuthi besuka kwindaba yeNyuma bebheka kwindaba yeBhetefage izawungalana neJerusalem wayibona laa thola wathi yanihlamsa ze nithi xa nifika uba kukubani onibuzayo ngeli thola ze nimxelele uba liyafuneka and then wahamba uYesu wambakala ahlabathisa la kwaba kukwi-group eyayikhona eyafika lamadoda ekhulu uHosana yathi le group Yesu xelela abadisipline bakho bayafundekela xelela abadisipline bakho nje bastop le nto bayenzayo bayafundekela wathi uYesu wabajonga wathi ukuba ngapha bayafundekela yabona ngamandla okunqangaza ngamandla kunoba banothula amathixwane kodwa uYesu wathi mzalini xa befika kwelithole lithole lama esile ekwayekela uJosefu nonina thabatha usana nonina nibalekele Egypt lithole wona ufika wona engeke ngikatyelwe mntu wakhwela bathe xa bengena bezawungena kumasango kwatsalwa amasundu because the donkey was symbolized a peace. It's not a horse. Horse is meant to war, but the donkey was symbolized a peace. Also, Jerusalem is a place of peace. The man Equaleo is a prince of peace. Praise the Lord. Atula unidlalo mama Hosana enyangwe makabongwe lo msana yadibana nalancwadi 99 esithi nambona ukhwele esisa ekhwele kwithole lesi emkhankweni wesi ithi Bible ba dlala amasundu bona ke babeyidibanisa ne-feast on that day of the peace kwenziwa umthendeleko on that day but umthendeleko yayingumthendeleko ohlukileyo kunemithendeleko bonke abantu abagulayo on this day of the peace baba healed immediately the time of Zechariah. Baba healed. Yeah. The food that they were supposed to eat upon them. Yeah. You know, go check, you don't need to come this pain. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. It's a Bible. One and second. Jesus one again. One love. Amasun. Kwakhawulwa imithi yimi yabekwa yahamba uYesu wangena ngaphakathi wathi makabongwe lo msana makabongwe uYesu xa ingena eJerusalem into besixolele into yoba uKristu angangena each and every household. Hallelujah. The problems you have at home, once uYesu namhlanje angene eJerusalem
Those kind of problems. Uthi ke awungena uba ubani okanye kukho umuntu onibuzayo obalilisayo zenithi liyafuneka phi ekuseni uYesu ungena nge-authority. Hallelujah. Ngoba akho nto imnandi xa une-authority ukwazi urebuka some of the things ezikuhintshelayo. Amen. uYesu number one ungena ezithobile Yeah. ephethe ukhoka uYesu. Number two ungena ephethe power edominance uYesu angena nayo. Number three ungena uYesu nge-authority. Three things. That's all. Praise the Lord. Ungena efiki uyazi abantu xa benemali. You don't need xa unemali ukwazi. Because imali iyakuqoboza. Imali iyakuthoba. Imali ikwenza. But abanye you cannot put bendage imali. Money answering everything. All things money answers. Don't be deceived. Amen. You talk about high money, you go to hell. No, not. Money bring power. Money bring power. Money bring authority. They bring that. uYesu unazo zonke ezo zinto. Hallelujah. Remember, uYesu ufika kwakhe kweli lizwe kwaza imore izonika umntwana egold yafika kwafika intlaka emhlophe diamonds and kuKristu he born rich. He born rich. Even when he died, he was telling me, "Yabona ubabubongo, ndiyakunika. Yaye ubabubongo, ndiyakuthabatha ngokwakho. Akona mntu nomnye umntu onokwazi uthatha ubomi bakho. When you have that power, there's no reason usondela kuwe if you don't uzamazi ubomi bakho. No one. Because you have the power. You have the power to heal sick. It's not only the apostle. You have power. You have power to pray for sickness, and the sickness obey. You have that power. But you don't want to activate. When you come here, you activate. That's the code. Amen. You exanta. This doesn't say. That is the reason we're coming to church. We're coming to operate to another level. When the seas are over, and level yako ingaphaya kunabantu bazayo. You can tell straight away, Makeron, listen, and wathanda amehlo akho. I like your eyes. Amehlo akho mawabe mahle. Faka umntwana wakho angaphithizeli kakhulu. Itayiyaluzela amehlo. I'll make an example with the Indian people. When if Indian people are cheaper, uzobona ngamehlo. Akekho njengoba naye noma comfortable. Amehlo ayaphithizela. But I must get the answer. That's it, right now. So now, omnye mama uyafika papa ufuna i-20 rand. Ezazi zamushi zethu. Yabuza mama uzothi i-20 rand hayi ngizawuthenga isongo ngathi ngizawubeka evenkileni. Ngizaphathela isongo. Fike ngizawubeka evenkileni. Yabuza ukuthi amehlo ayaluzela. Uyaluzela amehlo.
같이 이렇게 아가지고 날짜니 한명에 모두 남미사 봐 얘기했지 남무사 얘만 갖고 오하마니 This is time for you to go. Then no other prevent to go far. No feel no to be. It's time for you to go. You done by no one. No telling until Abner go. Tungalenian. Kung ay try niyo na tabak na ilabaw. Yung issue of you are tomorrow. We try. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. I hope over my watch live. I hope over my watch there was music. Praise the Lord. Praise the Lord. I just know. Baba I am going to Muslim woman. The other bunch of Moses woman in Jerusalem. It's time for you to go. Your home. Ya basta banda basta wala ayo pun It's time when is your time to die. Amen. Nama apa dari juga aku bingung sama nama dari Amen. kan jadi ini nama apa ya tela ba intervene ani intervene ma ubinjia jena uzakwenza ukuthi nawe uzakuxelela abafuna when you go omungalili inyembezi Yeah. ayisincedane Amen. prepare yourself Amen. ya Amen. andikatsho ngoku suba nekhaya awuhazi ingazi asiba uthetha nami andikathethi nami praise Amen. hallelujah now uyesu ungena nantoni besengena nantoni nge-authority Yes. yeah there's no toilet today bethe bamasona phansi otherwise bebengafuna usinika namhlanje besithi bane-challenge that hayi funeka singeneni otherwise bezasifumana nini is 300 mamakwena bebezawutransfera nini naloo transfer uye waqhawuka ba alright ndingabuyela umsida shumayo Praise the Lord. Ungena uYesu ephethe uqobo. Yile nto wathi xa esimba wayijonga iJerusalem wayilela. Wathi akwaba lemisazi. Ukuhambe nomntu ubuyazi uba nazi izinto ezizakwenzeka kuyo odlula kwintambo wam. Ukuhambe nani? Uke ube nezinto zixelwe ngugqirha angazaziyo omnye umntu. Nabo bangafuni uxelela iifemeli zabo ngeemeko zabo. Praise the Lord. Amen. Once we begin too much, apha kuwe, it's going to be a problem. It's an expose. Amen. Exploder. Ngoba kunini? Exploration. What? It's an explode. Yeah. Okay. Praise the Lord. Amen. But what is important is putting our order. Yeah. But we used to get yena. One, ngena the authority. Amen. Ngena hope. Ngena wisdom. Ithi bayibhile bonke abantu abaphakamileyo basenza uthotho. Uthi ube newalo wena xa ethotwayo.
aphezulu ngoku akunike i-answer. Uyayazi uba ufuna ubetha ubani akundani. Uyayazi. Praise the Lord. Hallelujah. Uyayazi. Akazi uyombetha ngoku. But uyobetha xa uyibele wena. Uthi ukuthi bendingathethi le nto. Okanye ungakhambi uthi bendingathethi le nto. The many flyers. The bakery flyer. The fruit. The guava. Oh. Jolly ngapa guava. Huh? Kau boleh ni kau. Oh. Kau boleh ni kau. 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 Apa nak lucu? Sampai dia bau kering. Luas. Apa yang mana bau macam bau nama bau. Dia ya sebab sekolah kuah. Kau pernah lucu? Ingatkan orang tadi dia pakai sebuah gaun sensasi. Aibo. Kan orang dia senang. Haleluya. Amen. Sebuah apa ukses pada sisi. Hey. Kwanza ngaka, bora kama sikendo. Yesu. Dibeli nene etebe. Kanje n'umujama. Isitengele panga uruwezi. Ichibile sibi. Amen. Tati tengi ichibile zamu sibi. Tengi ibanzi. Tengi icoke, juice. Amen. La BNB ikhona. Fridge faka. Amen. Kalau kami semua apa kerja dalam cakap, kau beri dunia, zaman when you found kita mesti yang best poison bahagia. Mesti usah, mesti usah poison dalam apa? Usah dalam mesti poison usah, best poison. Saja. Ndio play hapo kwanza. Ndio mchanze kifupukile ile play team usuke chichi. Sasa mu yebo mama mfundisi. Tati yebo.